Maitei rory mante maymávape. Paraguáipe ningo oĩ diecinueve pueblos indígenas iñe'ẽ ambuepaitéva ojuehegui. Umíva apytépe oĩ iñe'ẽ ikangynungaitémava hína ha Secretaría de Políticas Lingüísticas guive oñeñeha'ã oñemba'apo indígena-kuéra ndive jahechápa taimbarete jey iñe'ẽnguéra ha toiporumeme jey hikuái. Ko'ág̃a péina karai guasu Ramón López, presidente de la Asociación Avá Guaraní de Alto Canindeyú, omombe'u ñandéve mba'éichapa oipy'apy chupe iñe'ẽ ha hekoteekuéra sa'íma ojeporúre. Che la che mitãme ajépa ore roipuru va'ekue la ore ñe'ẽ teetéa. Entonces ko'ág̃a rire guive, ko'ág̃a guive che ahecha la ore ñe'ẽ, la ore ayvu, Ore ayvuetéva ndojepuruvéi. La mitãnguekuéra ndoguerreavéi mba'éichapa ha'ekuéra oipuru jeýta ore ayvu teete, porque mba'ére? Og̃uerotĩ ja'e chupe pe iñe'ẽ, ijayvu ore mba'eteéva og̃uerotĩmbáma hikuái, porque por lo menos ja'e chupe ha'ekuéra oñeñandúma okápe, oguerekóma estudio, ha entonces ni isy ni ituvakuérama oĩ la ndoguerreavéi omboayvu la ore ñe'ẽ teetépe. Peguereko peẽ escuela pene comunidad-pe, upépe piko oñembo'e hína pene ñe'ẽteépe chupekuéra, mitãnguérape térãpa guarani paraguáyope ha castellano-pe? Upépe ningo la oĩntema la maestro avei la ombo'éa la mitã la ñe'ẽ guaranietépe. Oĩ katu ja ndoikuaasevéima la ñe'ẽ ore ñe'ẽtégui mba'eve la maestrokuéra ombo'eséntema la castellano-re. Aipo inglés-re ha la portugués-pe, entonces a lo mejor ha'ekuéra la ore ore ayvuteetéva ha'ekuéra ja omondoséma atrás-pe ja, entonces péa la oikóva. Mba'éichapa karai Ramón López oñeñandu líder ha tuvaháicha ohecháramo mitã pyahukuéra omboyke ha oguerotĩ iñe'ẽ ha hekoteekuéra? Che añandu vai kua ko mba'e porque oréngo nda'ikatúi pe ore ayvuteete romokañývo. Ore la ore rekógui nda'ikatúi ropoi. Ore siémpre péa ore roipuru mante va'erã, pórke upearã pe Ñandejarakuéra a káda uno pe ko yvy apére omoĩ peteĩ podér ore kuéra indígenape. Ha entónse madiánte péa avei ko yvy apére siémpre heta mba'e avei pe Ñandejarakuéra avei oréve omombe'u. Entonces upéicha rupi ore roguerekoiterei ko'ã ñande rusukuéra ijerovia, oiméramo ivaietéva roñembo'e, péro oĩntema avei ko'ã mba'e la ore reko oiposegia oĩ katu ja ndogustavéima. Péicha ñamohu'ã ko marandu mbykymi maitei rory jey mante.